bu yıllarda uçak mühendisliği Türkiye'nin en önemli mühendisliği oluyor. Bugün Türkiye havacılıkla ilgili çok büyük yatırım yapıyor. Şimdi Türk Hava Yolları yolcu tarafında. Türk Teknik bizim teknik ünitemiz ki 6.000 kişi çalışan dev bir kuruluş. Milyar dolara yakın cirosu var. Uçakların bakımını yapıyor. O da teknik olarak çok güçlü bir ünite. Bunun ötesinde TAI, Turkish Aerospace Industry Ankara'da, TEİ, Turkish Engine Industry Eskişehir'de ve bunun yanında özeller, Alp Havacılıklar, Aselsanlar bayağı bir kümelenme var. Havacılık ve askeri dönük olarak. Sivil, askeri, havacılık ve silah sistemine dönük olarak böyle iç içe girmiş bir yapı var. Ve Türkiye şu anda imzasını da attı, kendi sivil uçağında yapıyor. Bir ülke uçak tasarladığı zaman yalnız uçak yapmıyor. 17 tane alt sektörünü de oluşturmuş oluyor. Malzeme konusunda tepeye çıkmış oluyor, en iyi kaliteye ulaşıyor. Tasarım konusunda kaliteye ulaşıyor. İmalat konusunda kaliteye ulaşıyor. Bütün bunların hepsi bir sistem oluşturuyor. Onun için uçak yapmak çok önemli. Tabii bunun da tam ortasında merkezinde uçak mühendisliği oturuyor. Ve Türkiye'nin dünden daha çok uçak mühendisliğine ihtiyacı var. Uçak tabii kendine has bir disiplini var. Bizim yıllarımızda ne olacak, işsiz kalacağız, aç kalacağız hikayesi bugün. Mezunlar hemen iş buluyorlar. Onun için özellikle arkadaşları ben teşvik ediyorum. Türkiye 10. büyük ekonomi olacak Allah'ın izniyle. Bu 10. büyük ekonomi olabilmesi için kendinin uçak sanayiye sahip olması gerek. Bunlar arasında bir ilişki var. Bu sahip olabilmesi için de tabii devletimiz bu konuda büyük yatırımlar yapacak anlamına geliyor. Onun için de Türkiye'nin en keskinlerin İTÜ uçağı seçmesi gerekiyor. Böylece de fakültecilik yapayım ben.